Nyob zoo na cov kwv tij Hmoob sawv daws na. Hnub no kuv tuaj pem teb no, kuv tuaj kho kuv lub vaj qaib. Tuaj kho kuv lub vaj qaib rau qhov tias yav tas los ces nws txij li qhov do do no xwb yom, rau pem lub tsev rau pem no ces zoo nkaus ti dhau lawm. Ces lub caij los snow no ces nws muaj ntsis nyuaj rau kuv kaus snow, ces kuv thiaj xav tias xyoo no ces kuv muab nyaib nram hav zog no. Ces kuv muab nyaib li ib dag tawm los yog 7 feet na, rau nram hav zog no kom dav zog kom phwj tias lub caij los snow los kuv thiaj tsis tshua txom nyem no yom. Ces lub 10 hli ntuj vas thib 8 lawm na. Kuv yuav coj nej mus saib me ntsis rau tom no. Yus ib leeg xwb koj rub cov laj kab no mas tsis yooj yim kiag li na, nyuaj kawg nkaus li. Ces cov laj kab no ces kuv kauj xi mas rau tau li ob hnub peb hnub tas ces kuv mam tuaj rub cov ntxaij hlau no rau. Cov ntxaij hlau no mas koj yeej ib leeg rub xwb ces yeej tsis yooj yim na, nyuaj kawg nkaus li na. Yus tib leeg xwb ces koj ua dab tsi los yeej tsis yooj yim, yeej nyuaj kawg tab sis mas yus yeej ua raws li yus qhov peev xwm yus ua thiab. Ces cov xas kas xis no kuv tseem muab tshem tau sab nraud coj mus thaiv sab nraum zoov, cov xas kas xis na. Yus ib leeg ua xwb mas yeej tsis yooj yim, nyuaj kawg nkaus. Koj mam ua ib qho zus tuaj. Rub cov laj kab no mas tiag tiag mas koj tsum tau ob leeg, tab sis yus tsis muaj neeg pab yus los ces yus tib leeg xwb ces yuav tau ua li yus qhov peev xwm. Yus ua tau cas yus ua ntawd ces koj muab ob tug pas, thaum koj muab ob tug pas ces koj mam nyom ib tug tas ces koj mam nyom, muab tus thib ob coj nyom tas lawm no ces koj mam li ntsia rau na, ces koj tus laj kab thiaj nruj. Rau qhov yus tib leeg xwb na, ces koj tsum ua ntawd thiaj li na. Kuv tseem thaiv ib tug ntoo rau no thiab, tso ib tug rau saum toj thiab. Yus ua dab tsi yus tib leeg xwb los yeej nyuaj na, rau qhov tab sis kav liam, tsis muaj neeg pab los tsuas cas yus qhov hobby ces yus mam ua. Lauj num zias xwb. Qhov tseem ceeb tiag kuv tseem kho kuv lub tsev thiab yom. Ces kuv lub tsev los yeej kho tsis tau tiav thiab tab sis mas kuv lauj num zias tuaj ua xwb, koj tsis ua tiag ces no yuav puas tsus mus zuj zus mus li ces yuav tau lauj num niag tuaj ua xwb. Ces qhov no ces qhov kuv muab cai ua ob kem li no no mas ua lub roob vag rau no no mas uas kuv yuav muab cov qaib dib tso sab tod, qaib thaib nyob sab tom no, nyias nyob nyias, kuv tsis muab tso sib txuas na. Yog no kuv thiaj muab qhov no kem nruab nrab tso qaib dib rau sab tod, qaib thaib rau sab tom no. Nyob teb chaws no ces peb tsis muaj dab tsi mus thaij os, ces niaj hnub thaij li no xwb los nej txhob xav cov no lam saib, lam hlwb ua si na, cov brother, cov kwv tij Hmoob sawv daws. No ces yog kuv lub tsev kuv tuaj nyob tuaj tu qaib na, coj nej mus saib sab hauv. No yog lub txaj, pw tau ob leeg na. Yav ntoo pem no yog lub taub hau ncoo. Lub tsev teb, tsev xa nas haib tu qaib tu tsiaj tu txhu. Kuv coj nej tuaj saib na. Lub caij no yog lub caij ntuj no lawm ces nplooj ntoo twb pib zeeg lawm na kwv tij Hmoob sawv daws. Toj tsuag twb pib daj zuj zus lawm. Kua txob ces twb tuag, twb raug tes ces nplooj twb ntsws tas li no na. Cov no yog kua txob, ces nplooj ntsws tas lawm. Ces cov tom no yog taub, taub ces nplooj ntsws tas lawm na. Taub dub lawm ces nplooj twb ntsws tas thiab. Pab ib qaib los ntsws tas, ob Ob lub taub no, peb lub, plaub tsib lub diam, ntau ntau tam sim mas. Cov taub no lawv muag tim tab laj Kiv, ib lub no 15 dollar los xya yim rau cuaj rau 10 dua tam sim mas. Kuv ces muaj ntau no ces twb noj tsis tas, tsis tas yuav. Txiv lim iab, kua txob cov no yog dab laug ua. Kuv twb nyob no los tau 12 xyoo, 13 xyoo no, kuv yuav xyoo 2012 los na, qhov chaw no yog 20 acre a. Sab pem no kuv muab xauj rau Amelikas ua teb taum, ua pob kws, pem no yog 10 acre. Lawv twb tuaj muab taum tag lawm. Ces qhov no yog kuv qhov chaw uas xa nas haib na, tuaj tu tsiaj. Kuv yeej tshuav ib lub tsev nyob rau sab tod, sab kev sab tod thiab, lub tod yog 5 acre nrog lub tsev thiab. Ces yog no uas kuv yeej yug ib co rau tod thiab. Tab sis tod mas lub tod ces kuv yuav thaum 2020. Lub tsev nyob sab tom tod yog kuv yuav thaum 2020 na. Ces lub tod mas nrog 5 acre na, hais tas los hais dua los tau zam txim thiab. Ces kuv ho xub yuav qhov no lawm ces kuv thiaj tuaj yug qaib qhov no. Kuv twb yug qaib qhov no los ntev na. Ces kuv kuj yug ib co nyob rau tod thiab. Kuv coj nej tuaj saib no na, tuaj lam hlwb ua si. No yog ib qho hobby. Coj nej mus saib na, qhov no kuj muaj ib nyuag qho hav zoov thiab. Tseem muab xas kas xis, cov xas kas xis hauv coj thaiv sab nraum no na, thaiv sab nraum no. Muab cov xov los thaiv tas ces mus thaiv xas kas xis rau. Peb nyob teb chaws no ces yuav kom txhua muaj xoj zoo npaum li no tim teb chaws Nplog ces nws tsis zoo npaum ntawd hos. Vim qhov muaj lub caij no ces twb yog ua lub ntoo twb zeeg lawm ces roj tuag los twb tib daj lawm, ces nws tsis zoo nkauj li tim Nplog teb na. Tab sis mas anyway, yeej tsis muaj choice lawm, tsis muaj kev tau lawm. Ces sab no yog 10 acre nyob rau sab tim no thiab. 10 acre nyob sab tim no. Sab tim no ces yog hav nyom thiab tsob puav ntoo rau puag tim ub, sab puag tim ub tid xwb, ces tsis ua dab tsi sab tim no. Qhov ib dab ntawd sab puag tom ub tod yog nkaus hav iav lawm, ces tsis zoo ua dab tsi ces thiaj tsis ua. Sab tim no tseem yog av xwb thiab. Thaum Meskas lawv kuj tso ua, lawv kuj tso nyuj thiab, muaj cov qub laj kab thiab, tab sis mas kuv nyuj no ces nws muaj lawv cov regulation no nws muaj ntsis nyuaj rau yus ces kuv thiaj tsis kam yug nyuj, ces thiaj lam yug tus npua qaib ua si xwb, kom tau siv tau tua noj tej ntawd xwb. Ces xyoo no los kuv muaj mob thiab ces kuv ib nrab neej nrab dab xwb ces kuv tu twb tsis tau qaib, tu qaib tu twb tsis vam thiab. Ces nyuam qhuav ib nyuag tau ces thiaj tuaj kho laj kab rau no, rau ntawm no xwb. Lam coj nej coj los saib ua si no xwb na kwv tij Hmoob sawv daws na. No coj tuaj tso ntsis ib qho clip rau hauv no rau nej sawv daws saib lam hlwb xwb. Ua tsaug ntau rau lub caij lub nyoog uas nej sawv daws pab saib thiab na. Lub greenhouse loj loj li no los lub no los kuv tib leeg ua xwb tiag. Lub tsev loj no lub 28, 24, 25 khun 18. Lub no yog kuv tib leeg ua xwb tiag. Ces tej laj kab no yog kuv tij laug xov xwb. Coj nej saib no na, mam sib ntsib dua lawm. Noj qab nyob zoo nej sawv daws cov nplawg.